Meithaihai pa, nu nei lohai, pa nei lohai pa chun nang kei khawm i mi dawn a nih ti hi chieng taka ka hriet a ni, lawmthu ka hril che. Nangin lunginsiet takin kan hma tieng kan khawsakna ding kawng tinrenghai nangin a thar taka i thlarau mi ṭhangpui a, Lalpa, i dit naw zawnga khawsa loa, nangma dit zawng, nangma ti zawng, nangma ditthlangna zawnga Lalpa kan kehai kan pen ruol seng theina dingin ka nauhai hi lai insunga inthawka suokhai le a umhai le Lalpa kan reng ila hi nangma dit zawnga inhmang thei dingin kan lungril rang sengin thlaraua thu hrila sin thaw dingin i lunginsietna tharin kan hni che a nih. An hmel a ṭha thei ni aw. po hi Lalpa Isu Krista hmingin chibai ka hang buk cheu a, ka hang lawm lut cheu a nih. Vawisun hin ei unaunu Pi Khawlmeng Thiek chu a ina permanent-a Pathienin a lo buotsai ina chun a fe ta a nih ti chieng takin an lang a. Hi RCC building khawm ni sien la, training hai khawm lo ni sien la, hienghai chu mistiri haiin an siem a, an nauhaiin an siem a na. Amiruokchu a fena ding ruok hi chu kuta bawl lo Pathien kuoma innghet chu taka chun um dingin a fe a nih ti chieng takin ei hang hriet a nih. Chuleiin chun tirko Paula khawmin ei umna khawvel hi chu chu ienga ding khawm a ti naw thu a zuk hril a. Chuleiin chun khawvela inhai neka ropui lem vana ringtuhaiin ei nei a nih ti chieng takin an lang. Chu hluo ding chun ringtuhai hi ei insingsa met a. Chuongchun in le lohai khawm ei nei, annawleh chuong fak ding dawn dinghai khawm ngaituoin ei inrim tak meu meu a nih. Amiruokchu khawvela ei umna ding in le lohai hi ei umna ding Lalpan a mi ti a ni nawh. Vanrama kuta bawl lo Pathienin a mi pek chu in ngei chun ei rengin ei la um ding a nih ti hi chieng takin an lang a nih. Lalpan a thutak mal mi sawm pek raw se. Hun neitu dinghai, insung tieng puhai, PWF, PYF le midang iemani hun nei nuomtuhai chun program hi fel taka ei siem theina dingin ka kuta mi hung pe unla, arrangement kha ei lo siem pei ding a nih ti kha hang hriet dingin hang nuom a nih. In tieng inthlana neitu dingin Reverend Kawlthanglien Fimate ning a ta. Thlana vuitu dingin Pro Pastor Jubilee Sangremchan Thiek a ni ding a nih. Chun ama hrietzingna frame hawngna khawm hang nei ding a na. Chu lai hmuna chairman ding chu Upa Lalthuoplien Hmar. Frame hawngtu dingin Reverend Kawlthanglien Fimate. Thingpui ruoi inhlantu dingin Upa Lalmanlien Zote a ni ding a nih. A chanchin tlangpui. Hming Pi Khawlmeng Selate Thiek, pieng ni 1953, kum 72 tina ni chu. Piengna khuo Borarkap, pasal nei kum 1978, pasal hming famta Pu Lalzolien Selate, nau nei zat pasal pahni, nuhmei paruk, thina san stroke, thi ni tarik ni 2 December 2025, dar 6 le chanve khan a nih. Pi Khawlmeng Hmunpuithang Lungtau le famta Pi Tinhnem hai inkara kum 1953 khan Borarkap khuoa piengin unaupa piengpui pasal panga, nuhmei pahni a nei, nuhmei pathum a nei a. Kum 1978 khan famta Pu Lalzolien Thiek le an innei a. Pathien malsawmna nau pasal pahni, nuhmei paruk neiin Khunglung khuoa khawsain an um a. Taksa khawsakna ṭha lem beiseiin kum 1982 khan Muolhoia hung inpemin an khawsa pei ta nih. Vangnei tlak takin District Council hnuoia hi grade 6 an ziek a, four le hlim thei em em mi niin, mi sisel tak ni naw sien khawm, chuong taluo insawisel hlak chu a ni naw a. Pathien biekin inkhawm ngaina mi tak niin, a hrat lai po po inkhawm a ṭhul ngai naw. Kohran sinthawnahaia phur em em a, ṭhang hlak mi a nih. Kum iemani chena inthawk khan insawisel ṭanin a um a. Thei ang angin Haflong le Silchar doctor hai rawnin inenkawl a, lo umin ṭhat tieng a hung pan pei nia inngai lai zingin, hun iemani chena inthawk khan hrat nawna hung nei nawkin a um a. Vawituk zing dar 6 le chanve khan stroke leiin natna rinum tuor ta lo dingin a sung le kuo, nauhai, tu le tehai maksanin van Jerusalem tieng mi lo inlawisan ta. A thina hi kohran chun inpam um a ti em em a. A maksan sung le kuo Pathien thlamuongna ditum tak dawnga chang seng dingin ditsakna an hlan a nih. Hang ko ding a nih insung tieng. Le vawisun kei ka hung ngir el hi, mi ṭhen mi la hre ngai naw hai ta ding chun mak in hang ti el thei a. Famta Zolien le hin zawl kan ni a. Hi insunga hin kei khawm ro nei theiin ka um a. Iemani chang kan poimaw le an ṭulna chang iemani hai ka zu thawpui hlak leiin vawisun khawm hin nang pa chan chan la, nang hung ngir el rawh an ti leiin kei ka hung ngir el a nih a. Le hi vawisuna ei hun hmang hi ei ring phak lo, ei intung phak lo ni sien la khawm Pathien remruotna hi a mak ka ti a. Vawisun sawrkar khawm chawl a hang ni bawk le, chuong lai zing chun mani insung senga tuta ei chairman-in a ti ang khan thaw ding program hai khawm ei lo induong sa vawng um lai zingin thina kan hang tuok leia, insinhai maksana vawisun hi laia an mi hung upna ka hang enin ropui le lawmum ka ti em em a, lawmthu ka hang hril ni sien la. Chuong lai zing chun hi keini insung tieng kan hang ngaituo chun mihai le khawm inpawl bek bek lo, mihai ngaisak khawm ni lo, mi dawk chu vawisun thina kan hang tuokna chungchanga hieng lawm lawma in mi hung up mawina le in mi hung kantuona zingkar, keini kan tho hma reng khawma mi hung uptuhai po po chunga le vawisuna khawsung mipuihai mi hung pektuhai kuoma lawmthu kan hang hril ruol ruolin, in ta ding hin iengkhawm thaw thei kan nei nawh, amiruokchu kan nu kan ngai em em hriet zingna zan tieng, hun tawp tieng hin lungmawi hawngna, frame hawngna kan hang nei ding a nih a. Chu taka chun tlawmngai tak le ṭhahnemngai taka mi ṭhang pek ding le chu thingpui ruoihai mi kilpui dingin ngaina takin kan hang fiel cheu a. In Pathien mihai ei ni leiin, Pathien neihai ei ni lei hin, in kantuonahai le in mi thlamuongna ropui tak lawmthu kan hang hril ruol ruolin, nangni khawm in hung tlawmngaina Pathien hmingin, in Pathien hminga in hungnahai po po, in insung mamaw po po maksana in hungna Pathienin malsawmna tam takin vur sien la cheu ti hi kan hang hril thei sun ni sien la. Hun tawpna tak an ta lei hin ṭawngbau pakhat pahni bek kohran laia hei hril naw ding hi mawi ka ti naw a. Ka nu hi chu kum 2017 a inthawk khan hi cultural hall-a sinthawn a khan accident-in a mawng iemani tieng hai kha hung tekin a awm tieng chen sukbuoiin a um a, chu taka inthawk chun hrisel lo, awng rawpna tak kha neiin thuok tieng hai harsa tiin a dam lai hringnun kha hmang zing an ta a, dam bek bek hi nei thei ta lovin. Kan buoi lai lai hung vat vat inla enkawl thei lo khawm kan um naw a nih. Pakhatin nu a ti zing, pakhat tieng nu a ti zing, tu tak am ka don ding hmasa ding ka hriet naw, nu, nu hung thaw rawh a ti khan kan inphone a. Chu ama khawm chu hritlang khawsik ang deua kan ngai lai zing chun ama chu thuok buoi reng, thuok tieng harsa ti reng a dam lai zing khawma hei sawl met chun a thuok hai hi inrawkin chang thei ta lo ang deua kha um hlak a ni a. Chu chu ama khawm chu hritlang khawsik hai chu a hung ret a, dam tieng hai chu hung pan ta. A khawsik hai khawm a um ta naw a, na chu mi fak le dawn an dam naw sung khan zawng pei bek bek lo an ni lei khan, fak le dawn hai khawm zawng pei lo khan an um a. Chu chu a taksa hai kha hung chau bawk. Ama chu fak le dawn ṭha hai zuk thaw rak ding khawm khan sugar hai a nei, pressure hai kha en a ngai pei. Chu chun zani tuk hai khan a pressure hai chu khawm chu kan zuk check a, chuong bek bek chun a sin a ṭha tho a nih, na chu a taksa tieng kha lo chau met a, zani hmasak hai khan parva hai dam thaw biakin kan um a, a taksa chau ni le kan ti a, chu Pathienni zan khan vawizan chu ka in thei ṭhak naw ni, lum ka ti taluo a ti. Parva hai dam, barak tui hai dam ei thaw kha pressure hai na thei da reng ni a ti e kan ti a. Zingkar chun a pressure hai chu kan zuk check chun a pressure khawm chu tlung taluo chun a buoi naw a. Chun Zokhawsiem naupa hi a beisei em em a, zani tuk hai chun kan va fepui a, damdawi ṭha deu hai dam a sik pek thei chun tiin kan va fe a. Ama khawm chu hung ṭha pei ta ding, hung dam pei ta dinga kan ring chu. Vawizan hai khawm chun room dang danga riek kan ni lei khan a chuk taluo chun zan mengpui hai khawm ka nu hi kan nei ngai naw a, a dam naw a, mi nutling na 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 chu tur hai khawm kan lo sel ve ni ding a na, thlarau khawsik ang deua kan inngai bawk lei khan ama khawm chu buoipui em em ding chun a um naw, zana hai khawm chun zingkar chun kum 9-a khan an hnawm lo chu kan hnawm ding a ni tia an hnawm a, an hnawm zo chun long chair hai chun ṭhungin chang ta lo khan um, kei khawm chu zingkar zuk tho tum chu kan taka ka ṭawngṭai a, Ringmawi chu nu, nu hi iem a chang a ṭhung sawng ta ti kan hei fe chun bik thei khan a lo um ta naw a, a bau sunga thuk hai dam kan zuk pek khawm chun a ṭang, kan rawk khawm chun a ṭangkai ta naw, an mi maksan an ta hi kan ti a, kan bei a dawng em em a, chuonga hi chen chen vawisun hin hieng hi tuok kan ta, kohran mipui hai hung pung khawm an ta ti hi ka ngaituona hin a um naw reng reng, mak le mak hi ti naw hin hril ding ka hriet naw a, ka beisei phak lo thil kan chunga tlung ni hin ka hriet a, ka ti ang deu chun ka pa dam naw lai hai khan chu ni khat chu ka pa hi a mi maksan tho ding a na tiin a chang le chun chu hienga hring zing si a, ruol lai hlak ṭhang thei lo, hienga um um nek hin en hla um, a du zawng hai hlak fa thei chuong lo, Pathien hin a hringna hi la ta sien la ka ti khan, kei a tak khawm khan inhlan hai dan Pathien kuoma khan ṭawngṭai ka nei hlak a. A mihriem kha ka hnamna thu ni lo khan hringnun ring um deu harsa deua dam lai hringnun an hmang ding kha ka phal ta naw lei khan Pathien kuoma dam khan ka pa hi a hringna en hla um um a um nek hin mi la pek el ta rawh ti dan hin ka ṭawngṭai hlak a. Pa nek hin nu hi chu ei lo hmangai deu khawm chun a ni ding a na, pa kha ei hmangai naw tina ni loin tuta ka nun a mi hei maksan hi chu ka mang amanih ka sawn hlak chun a tak an ta bawk si, ka bei hi a dawng em em a, ka ngaituona khawm hin ka sungtuona khawm hin a phak thei naw hi, hi phak ding hin kan ring naw reng reng. Damdawi hai hi zuk fang a ta, hung ṭhang a ta ti mawl hi ka nghak hlak a. Keini vangduoina hienga in hung tuorpui a, in hung up hai hi lawm um le ropui ka ti em em a, keini chun chu kohran ta ding hin mi po po lai ṭangkaina hlek khawm nei lo kan nih. Mi ṭhangpui ngai hai khawm kan ṭhangpui ngai naw, rimsi hai khawm kan sawmdawl ngai naw. Hieng lawm lawma ka chunga in ṭhatna le in felna, hmangaina, in insuona hai hi Pathienin a van malsawmna tam takin vur sien la cheu. Hma tieng hai khawm keini anga ṭhangpui ngai hai, mi rethei hai, mi harsa hai sawmdawltu ni pei dingin Pathienin in hma ṭhuoi raw se, chu po chu ka hung hril thei ni raw se. Tarik ni 21, October 2025 khan hi lai hmunin naunu inthla pasal nei dingin inthlana kohranin program hai hung siem lai khan ama kuoma ngei hi lai hmuna hin tuola hin kan inbiek a, i dam an naw ka ti a. Aw, ka dam, tulai chu ka dam a nih ka ti a. Hlim khawp el a, na chu zuk inher rima vawisun chu a ruong hang zal nawk el ta. Mihriem hi chu ngaituo dan chu a um naw a nih, Pathien thu thu naw hin chu a thaw dan ding lampui hi a um naw a nih ti hi vawisunin a chieng a. Vawisun han ei thi ding am, zing ei thi ding am ti hi tukhawm ei hriet thei naw a. A hriettu khawm, tukhawm ei um bawk nawh. Doctor hai khawmin chu chu, chuong chen chu dam a ti an ti hai khawm hi thla hni thla thum dam an la dam a, chuong ang khang chun a um hlak a nih. Pathien thu a ruok chun Pathienin thi ding a ti hun chu chu an khel naw reng reng, minute khat khawm, second khat khawm an khel naw a nih ti hi chieng takin an lang a nih. Chuleiin chun vawisuna kohran nu le pa hungtuhai po poin ei lungril le ngaituona ei hriet zing ding chu, ka hringnun hi ka ta ni naw, Pathien ta ni leiin ama dit zawng thaw ding lungril le ngaituona nei dingin ei lungril le ngaituona ei siem inla ei hang nuom a nih. Awle, tuhin puhai hang ko ei tih. Vawisun a hmasa takin kan tunu ruong hung kiltuhai po po, hung awptuhai po po le a bik takin kohranhai chunga Pathien hmingin lawmthu ei hril a nih. Khawlmeng an ziek hi an dik rak naw a, Khawlhming a nih ti chu ka inpuong ni sien ta. Chun ama hi Border kapa um a nih a, kan panthlanga um kan nih a. A pasal nei dan lang hril met ka tih. A pasal Zolen hi, hi Khuonglung tienga hi um a na. Thingpui fe a hung zawr hlak a. Kha laia thingpui fe a hung zawr kha, an hrawl pai ti hi nga kuna an nuoi kha. Bosta a hung phur a, a hung zawr hlak a. Chu lai chun Border kap tieng a hung a, a hung lai chun tuta kan tunu hi a lo beisei ning a ta. Kan nupuinu kuoma hin lekha thawn a zamsan hlak a, phone la um lo chu. Inhrawl thurin a ziek a, a kut ziek khawm kha ka la hriet zing a, a hming a zuk ziek dan khawm kha. L khom kha Lena, Lenin. M khom kha Lena, Lenin a ziek a. Chuongchun a lo khawsa a. Tuta an hril ang khan 1977 vel khan a, 78 khan an innei a. Chuongchun a lo khawsa a ti chu ka hril ni sien la. Chu kela chun vawisun kan tunu Puai ti hin tar khop ta sien la hriltu hi ka la naupang deu a. Amiruokchu kan pahai an um ta naw leiin vawisun hin kan tunu chunga hin kei kong ngir a nih a. Kan changpa Abraham Morar kap tieng a um a. Ramneihlun a um a chu, ama hi la naupang deu a, la ngir ngam naw ning a ta, nangin mawphurna nei ran ta. Chun kan unaupa Buailien a um zing a chu, program ka nei leiin nangin lo nei ran ta an hung ti vong a. Chun vawisun hin thlang tienga, Morar kap tienga kan sunghai, anni khom buoina an tuok a, Kangbura an ni leiin, buoina an tuok leiin ama khom a hung thei naw a. Vawisun hin chu chungchang chu ka hril sa ni sien la, an buoi em em a. Vawisun hin anni khom thina an tuok ve a. Vawisun hin ka tuhaiin an lo hriet dinga ka poimaw le tul ka ti tak el chu, khawvela hin ei thi dan hi Pathien remruot ei ti a chu, Pathien remruot loa thi hi tam a tam ei um a, ei khaw sunga khom hin. Ei ti hmaa thi, zu dawn leia thi dam, annawleh thil dang leia thi dam ei um hi chu Pathien remruot ka ti thei naw kei, eini remruot a nih. Vawisuna amiruokchu stroke a ni lei hin, inring lawk loa thi ni lei hin ka zuk ngaituo a, a hun a tlung ni dingin ka ring a. Chuleiin chun ka tuhai lo ngai ro. Vawisunin mi ṭhen tam tak khawvel lien lem ei hei thlir chun thi dan a nang naw em em a, a ṭhen vuong an tla, a ṭhen tui an tla, a ṭhen silai an thi a. Eini ruok chu hmangaitu tam tak ei insunga hungin, mi hung awpin, kohran le khawtlangin an hung tuorpui a. A hi, ei thlamuongna ding a nih ti taksa thila khom a poimaw em emin ka hriet a. Chuleiin chun vawisun hin ei ngaituona le ei suongtuona ei po poa taksa la ni loin Pathien tieng panga ei ngaituo a ṭul em em a. Hmangaitu hieng zat zat ei nei hi ieng lei am ning ka ta ti hi vawisun hin hei insut zui inla ti ka nuom a. Inthlamuong tuor ro a ti hi ieng takin am ei inthlamuong ding? Poisa sumin amanih, annawleh thil dang amanih, insung ropuina amanih, annawleh ṭawng thiemin amanih ei inthlamuong ding ni loin Lalpa Isu Krista hmangaina, lunginsietna, ama inthoka inthlamuong ding ei nih ti hi vawisuna hungtuhai po po hin kan hung muai cheu a. In insunga kan hung khomin kan thlamuong thei naw cheu. Amiruokchu a thlamuongtu ding chu chungtienga inthoka Pain a ei siem, Pain a ei ruot Thlarau Thienghlim chungtienga inthoka a mi zamsan pek, ama in lawi hnunga inthlamuong tuor ro a ti kha vawisun ei mamaw em em a nih ti hi hei hriet ei nuom a. Taksa thila ding chun muong um em em a, vawisun hin ka en a, ei puitlinga kohranhai khom an hung awp mawi cheu a, khawtlang khom an hung awp mawi cheu a, ei khawtlang ṭhuoituhai khom an hung awp mawi cheu a. Thlamuong chu um a nih, amiruokchu hi po poa hin thlamuongna a kim naw a nih. In inthlamuongna ding chu Pathien inthok a nih ti hi vawisun hin inhriet thar dingin kan hei nuom a. Chun vawisun hin in puhai harsa inlang khom, annawleh mi phak zo naw inlang khom kan thei sun thingpuihai le puon inkhumna hung nei kan ta. Chu chu kan thei tawk a nih a, in chungin thaw ṭhat nuom inlang khom hi kan thei tawk a nih ti hi mi hre pekin, nangni khoma lawm taka in nu chunga thlase lo ding le ngaituona suksei lo dingin vawisun hin ka infui cheu a nih ti chu ka hril nuom a nih. Tawpna ruok chu tuhin Ramneihlun hung sien la, kan unauin hei inkhum kun ta, chu chu kan hun tawpna ni el raw se, kan lawm e. PWF Muolhoi. Vawisun hin, vawisun ni hin hrilhai kan ti em em el a, hmaa hai khom khan an lo hril a maw. Kei lem chu a bikin mak ka Ka ti nawk zo lai, Chawlni khan Harvard an in a hin an zu fe a. Ringmawi hai thlang tieng an thawk an hung ti a, ri a ri. An hriet khan, office an thawkin lekhabu a zu thak a. Ka lo indawn a, i nu a dam am ka ti a, aw a dam an ti a. Harvard chu. Chu zani khawm khan, Chawlni khawm khan. Zani laia, aw ni lo, zani khan, Thawṭanni khan. A zu thak nawk a pakhat. Ringmawi hai an lo mani te, an maksan ta naw che ka ti le, pasal zinga fe ding a na vawisun hin. Ama chu ka la um ding a ti ta, a nu dam naw ni ka ti le, ka hriet naw ei nu, ka nu te dam mi a ti a. Vawisun ni khan chanchin kan hei hriet thut a hi, ka hei hriet thut a. Ka mang a mani ka ti a, ka buoi khawp el a, chuong lai zing chun. Keini PWF hai, kan rawngbawlpui, kan unaunu, kan hmangai tak el, kan ngai em em. Chatuon khawpuia mi lo inlawisan chungthua. Vawisun ni hin PWF hai kuoma khawm lawmthu ka hril a hun, an mi hung ruotna hi, anni mi ruot ni loin Pathien mi ruot ngei a ni ti ka hriet hin Lalpan ropuina chang sien la, vawisun ni hin Pathienin thu a hril nuom a ni ti hi a chieng a nih. Vawisun ni hin kan rawngbawlpui, kan unaunu kan hmangai tak el chun chatuon khawpuia mi lo inlawisan a, a nau le kan nau le te hai PWF a, aia ngir ka ni leiin kan nau le te hai kuoma, kan tu le te hai kuoma Lalpan thuthlung puong ding a nei a ni ti hi Lalpan mal mi sawm pek raw se. Puon hi mi hung khum pek hai si. Lal nei maw. Chu kan hun kan hung zo ni raw se. Lalpan ropuina chang raw se. Hla siemtuin tu hi kan zingna chau ti angin, vawisun ni hin, Pi Khawlmeng chu an zinna a lo tawp ta a, tu hin a umna ding taka a um ti ei hei hriet thei a. Amiruokchu hnuoia leng ei ni a, inngai naw thei ei ni naw a. Chuleiin chun kan pi, kan nu le kan ṭhalai chanpui Pu Israel a nu hi kan ngai ve hle, kan pu a sawtpui hle nih tiin entirna dingin, keini ṭhalaihaiin, Pu Donthang le Thangsuo puon hung siltir kan ta, chu hun kan hmang zo dan el raw se. Ṭhiek panamhai hang kawi ti. Le vawisun ei hun tawng ei hril seng a, ei hril hai seng a, hieng ang hi a na lawk lo kai ni a. Amiruokchu vawisuna ei thil tuok hi, thina hi Pathien remruot ei ti hi ti thei dingin a um a. Tu khawmin, natna rinum taka tuor a, harsa tak en khawm an tak ta ti khawm ni chuong lo. Inring lawk lo nen bik pui lai zing khang khan, vawizan huna khawm ni sien la, a hringna zuk lak a zuk mel hi. Kawng khat ngaituo chun sung le kuo tu khawm nau le dai khawm chawk buoi loin, an sak kan tlang khawm hringna han lak a um a hi. Kawng khat a chun a vang nei a. Thina ding seng seng a ding khawm chun, ei insung ei neina po po hai faram re tang. Ban a thunga pa zawng rak hnung khawma hringna hin chawk thei an naw a. Chuleiin ei thuneina ṭhang lo, Pathien remruot a ni tak meu a ni ti hi kan zuk hriet a, eini ṭhiek panamhai khawmin pawi ei ti em em a, ei unaunu thina hin. Amiruokchu, khawro panam ṭhang ruol ei ta, a hringna hi lang chel ei tiu ti thei dingin hmun um inla chu, tu khawm an ro, ei um en ding naw a, ṭhang tlang ei ta, ei ngaituo ding a na. Amiruokchu, ei thaw thei lo a ni a. Chuleiin chun hriethiemna nei hi a ṭul a. Kan nauhai khawm, in nu in mual a lo liemsan cheu a, in hmangai em. Iengkim thil in thawna taphawt a mi lang hmupui sien la, mi lang hrietpui sien la, in nau le tehai khawm hang lawmpui cheu hai hi, in thlak lai le in beisei ni ti chu ei zuk hrietpui cheu a, kan tuorpui tak zet cheu a, in nu in fam a lo changsan na chungchang cheu a hin, pawi ei ti tak zet a, thaw thei tak ei nei lo. Amiruokchu, vanin a chan a lak a, hnuoiin a chan a lakna ni chu a zuk nei ta a. Van mi an lawm a, hnuoia an umhai ta ding chun lungngai le ṭap le beidawng hi ei chan a lo ni lei khan, chu chu ei lo tum ding a nih a. Amiruokchu, ei nu le pa ngirhmuna umtuhai chun, an nau le tehai, Lungawi takin Lalpa remruot hin hriettiemna nei inla, nu le pain an thaw thei naw, an thaw thei baka malsawmna pe theitu cheu chu a rukna lai hrukbittu Lalpa khan kawng tinrenga taksa le thlarau in mamaw in ṭul tinreng chu thurukin a hung sungbit ding a nih ti kha beiseina neiin Pathien tieng panga lawmthu hrilin ama tieng, ama ei bel ṭul a ti chu ei zuk inchah cheu ni sien la. Le ei tournament ei sung le kuohai thi ni hin ei thei tawkin ṭhangpuina in sum tlawmte le puon nahai hang nei hlak inla ti hi tuna lo siem angin chu ngirhmun chu ei hang thawk ding a na. U Lawma hung sien la, ṭhuoitu hai tam tak an um a, amiruokchu naupang tieng deu hai hun chu lang hmang kan ta hi. Chairman hai, advisor hai an um naw lai zingin puon hang umna nei kan ta. Chun nau pa hung sien la hi, tournament ei thaw thei sun, nu ei sunpuina ei pek hi hung lawm pek ding a nih. Hang fe pei ta, inthlana hun in tieng cha i hang ngaithlak pei. Mihriem hi kum 70 ei khel pha chun, a dam chu dam ei ta, amiruokchu hrisel rak lo hai chu hrat tak takna hi a um ta ngai naw nih. Dam tak takna hi um ta ngai naw a. Repair, repair a dam suok pei dam hi ei tam a. Chuleiin chun kum 70 hai ei hang pel ta chun, ei sung, ei insungkuo, ei nau le te hai rel feltu ding khan chu ei up to date ta rak naw nih. Ti Johan bung 14, Isu Pa kuoma fena lampui. In lungril lungin zing naw raw se. Pathien ring unla, kei khawm mi ring ro. Ka Pa ina umna tam tak a um a. Chuong ni naw sien ka hril ta ding cheu a nih. In ta dinga hmun buotsai dingin ka fe ding a nih. Chun in ta dinga hmun buotsaia ka fe chun, hung kir nawk ka ta, ka kuoma lang ka ti cheu. Ka umnaa in um ve theina dingin, ka fena ding lampui khawm in hriet, a ta. In hriet a ti hi, a thi ding thu a hril ta rawp lei khan, Thoman a kuoma, Lalpa, i fena ding chin kan hriet naw e. A lampui chu iengtin am hre thei kan ta, a ta. Isun a kuoma, Kei hi lampui le thutak le hringna chu ka nih. Keimaa fe naw chu tukhawm Pa kuom an tlung ngai nawh. Kei mi hre ni unla chu, ka Pa khawm in hriet ding va. Tuta inthok chu ama in hriet ta a, ama in hmu nawk ta bawk. Ama in hmu ta bawk, a ta. Philipin a kuoma, Lalpa, Pa chu min hmutir la, chu chu kan ta dingin hun tawk a tih, a ta. Pathien min hmutir la, thil dang iengkhawm kan ṭul nawh. Isun a kuoma, Philip, hi chen ro hi in kuoma ka um ta a. Chuong khawm chun i mi la hriet naw ta rawp a ni maw? Tukhawm a mi hmu chu Pa hmu a nih. Iengtiziea Pa chu min hmutir rawh i la ti rawp am? I ni Lalpan a thutak ei hang tiem lang chu ei renga ta dingin mal mi sawm pek raw se. Hi lai hin Isu ṭawngkam hi, in ta dingin hmun siemin ka fe ding a nih, a ti a. Vanrama ringtuhai ta dinga hmun a rama ropui hmangai Johanin thupuong suoa Patmos thlierkar inthawkin a lo hmu vawng a. Ezekielin a lo hmu lawk a ni a. A vel khan tawng 18,000 a sei a ni a. Chu tawng chu feet 2 deu thaw a ni a, mihriem inkhina a chun. Chuong anga lien chu hmangai Johan ruok chun an sang tieng khawm chuong ang tho an inchen hmar a nih, a ti a. Chu chu Bible thiemhaiin an hrilfie dan chun vana ringtu, a van ei zuk ti chun hnuoi thar amanih, van thar amanih, Jerusalem thar amanih kha kha chu, chu tak chu a ti ni ti kha ei hril thei chuong nawh. Bible-a hin um vawng a. Amiruokchu ringtuhai ta dinga an chatuon hmun ding Pathienin a buotsai chu Isun hi taka a ṭhuoiruoihai kuoma a hril lai hin a buotsai sa vawng a nih. Van hmun ropuihai kuo chu a ri rawng sa vawng a nih. Bawl nawk ṭul ta lo, amiruokchu nang le kei ta dingin, kha huna ama ringna innghattuhai ta dingin, lut theina lampui kha la siem lo a ni leiin, in ta dingin hmun siemin ka fe ding a nih a ti hi, cross-a Jerusalem khawpui puo tieng, Calvary cross-a pan ding thu hrilna a nih. Chutaka chun a va tlung a, ama hringna kha suol thawina maichama an hlan pha chun, ei nakie ta PWF haiin hun an neina a, ei bat tlakna po po a mi tlak pekna hmun. Chu chu ding chun, ka fena lampui in hriet kha a tih. Thoman kan hriet a ti a. Isun, kei hi lampui le thutak le hringna chu ka nih. Keimaa fe naw chu tukhawm Pa kuom an tlung thei. Mihriem hi ei lo practice-a inthawkin, khawvel mihriem tinreng hi sakhuo mi nina ei mani chen tawk chu ei nei a nih. Lungrila hin a kawrona um a, Pathien chun biek hlak a nih. Sakhuo tinreng hin. Eini khawm Pathien ei biek, ei chin tia inthawkin, ei thawhlawmhai Pathien kuoma ei inhlan, lawmthu ei hril, ei beidong, ei harsa phat le Pathien kuoma ei ṭawngṭai, a mi ṭhangpui dingin Isu Krista hming chu ei lam hlak a nih. Amiruokchu kei hi thutak le hringna le, kei hi lampui le thutak le hringna chu ka nih. Keima fe naw chu tukhawm Pa kuoma an tlung thei naw ti a. Hi taka ei zuk hril nuom tak chu Isu ṭhang lovin Pathien ei biek pawp thei naw reng reng a nih ti kha i kohranhai hin hang hre inla ka hang nuom a. A hminga Isu lam el hi a ni naw a. Isu Krista ṭhangna ding chun ei sungrila hin hringna nei zung a kei a ṭul a. Kha zung a keina ding khan suol insirna le simna indik tak ei Lalpa Isu Kristan zung a kei theina dinga hmun ei inawl. Khu kha Nikodemin a hriet thiem naw. Judahai sakhuo inchuktirtu mi ropui em em zana hung a. Juda sakhuo an chuktir a, piengtharna thu hre reng reng lo. Mihriem a lien hnungin a nu sunga lutin a pieng nawn nawk ding a ni tawp a nih. Chuleiin chun kha hringnun pal phak lovin Isu hming lam inla khawm Bible-in a hril kha. Pa, Pa mi tina zawng vanram a lut naw ni hai ti a nih. Chuleiin chun nang le kei hin Pathien thlamuongna ropui tak el, a hun taka mi kan hlaktu Pathien malsawmna chu ei dong theina dingin Isu Krista kha lampui a nih a, Isu Krista bovin Pathien hi direct-in an puong thei ta naw ni ti hi hei hre thar inla ka hang nuom a. Chuleiin chun Thoma hin a hriet thiem thei naw a, an don chu ni ding a ni a. Amiruokchu Isun a zuk donna khawm hi a la hriet thiem bek bek naw khawm a ni el thei. A ringna khawm kha, a fiena kha sukchieng a tum khawp el a. Thina inthoka tho nawk, a ṭhuoiruoihai kuoma hung inlar khan Thoma kha lo um naw a. Ṭum khatna khan a hnunga anni lai hung ṭhang a, ei Lalpa Isu kha a tho nawk, kan hmu a nih, kan kuoma hung inlar a ti. Thoman a kut kilna serhai ka hmu a, a nak an sunna kha, a khan ka kutin ka pur naw chun ring naw ning a ta. A va fie ṭha lawk lawk te aw, mi hril mei mei. A khan mi ama hringnuna khan, ama mizie khan zuk accept el, zuk pawm el kha harsa ti ni ding a ni a. Chu lai chun anni lai chun ei Lalpa Isu Krista hung inlar nawk a. Thoma, ieng dinga i mi ring lam a na? Hung rawh, ka kut an mi kilna kuthai hi mi en la, ka naka hin i kut hung pur ta, a ta. Pur a va ngai ta naw de aw. Ka Lalpa le ka Pathien. A hun tawk a nih. Khawvel hin ei inmai rak rak a, chu chu kha khan nei lang, chu chu kha kha hmu lang. Annawleh kan insung hi zuk inhawi deu lang, sum le pai zuk hninghnar deuin in ṭha deu dam zuk bawl inlang tiin khawvel khawsakna hin ei lungkham a, ka nauhai hi hang pass ṭha deu hai sien, sawrkar ṭhin ṭha, a mawi hnai tak hang hmu hai sien tiin ei lungrilhai tak vel a. Amiruokchu khanghai khan lungawina tak tak hi khawlai khawm hi hmu naw ni a, um thei naw ni ti chu kum 60, 70 liem pel tahai khan hre vung in tih. Ei hmu khawm a tam ta, hmu khawm an tam ta a na chu lungawina um thei ngai naw reng reng. Pathien i kuoma, i hmaa a hung inlar a, hung puong pha chun chu baka ropui hi khawvel hin um naw ni. Pension raka, a chang changa ka lo experience-na ka hang hril a nih a. Israel thlahai hin an sakhuo mi nasa a. Pudina chen, maruoi chen, ti ngei ti, dhania ti ngei ti, eini ta dingin. Sawma pakhat khan pek fai ni, eini ta ding chun khang tham tham. A man khawm suok bek bek lo ding. Zuk pek a lawkna ding khawm um lo ti ngei. An pek fai pawng. Mosie dan an zawm nasa. Bu an nghei. Eini rawi chu ei nghei le. An hril a ei bu nghei nekin breakfast-a ei fak kui a to lem a nih. Bu kan nghei kuiin kan seng rawn lem a nih ti chu. Ieng ang bu nghei am a nih. Inzak maw. Maw, kan nghei ti ta ngai naw mi. Bu nghei ni ṭhak lo. Min bu nghei chun tui khawm an lem naw nih. Muslim hai lem chu ei tluk naw zie. Khawvar hlim an thawka nisa tlak chen chil khawm an lem naw reng reng a nih. Ei phak ding chin ne le dan zawk khawm a chu. Ana chu Pathien tak ṭhang lo a, Pathien be pawl lo a. Anni hratna, anni theina a sandamna thaw suok tum an ni leiin thlamuongna chu an dong thei naw nih, Pathien hring be phak lo hai chu. Eini rawi chu ei fakna Israel thlahai kha khang khan an lo biek a, ei Lalpa Isu Krista van thlamuongna mihriem ta dinga maw, a chungnung taka Pathien ropui takin um raw se. NRSV-in a hril dan tak, hnuoi chunga a ditsakna changtuhai kuoma thlamuongna tlung raw se. New Revised Standard Version le Revised Standard Version-in an let dan tak a nih. Voi khat zuk hril nawk ka tih. Luka bung 2 chang 14. Pathien a chungnung taka Pathien ropui takin um raw se. Hnuoi chunga ei Bible po po tiem ro, mihriem chunga hin Pathien hi lungawi ṭhak naw nih. Hnuoi chunga i lawm bek bek mihriemhai kuom, mihriemhai kuoma chunga a lawm ngai naw reng reng ei Pathien khu. Hnuoia a ditsak mihriemhai kuoma remna ti khu chu Hmar ṭawnga um a, thlamuongna thu tlung raw se. Isuin van zepui nia thlamuongna, thlamuongna khu chu Isu'n a hung sawm a nih. Chu chu ama neituhai, ama ta dinga hmun inkiengtuhai kuoma chu chu a pek hlak a nih. Chuleiin chun vawisuna ei thupui tak el chu mihriem hi sakhaw mi nina ei nei seng a nih. Ei thei ang ang chun Pathien ta dingin ei inphal ve, ei thaw ve, ei thahai ei seng, ei sum le pai ei seng, ei hun poimawhai ei seng. Ana chu Isu ṭhang lova ei thawna hi lo tam a tih aw ti hi ngaituo tham a nih. Isu ṭhang lo chun i thilthawhai kha thlawn ding a nih ti hi vawisun hin hang hre thar inla. Maw, 1988 khan kum khat le chanve vel revival ka dong a, Wangnu Meitei ram thima mission school Chiterek-a headmaster sin ka thaw a, sawrkar sin nghak malam khan a hmun chu hi David Thiek a lu an tan pekna Langza, Langza khuo inthok khan kilometer 3, kilometer 4 vel a ni a. Thingteng Tuiring a um a, Hmar khuohai. Chutaka chun voi hni voi thum dam Pathien thu hrila khawm ka fe ta, Langza khuoa khan nupuihai damin zingkar an hung a, an thing an hung phur, an hung tet hlak a nih. Missionary ṭhangpuina dingin ti khan. Chu lai chun revival kan dong a, a sikul kha rethei si. Teacher an indai naw, clerk pa kha teacher-in ka sie, clerk sin ka thaw. Chun headmaster sin ka thaw, full class ka lak bawk. Chun clerk pa kha Churachandpur tieng thil ṭul hlaw dinghai ieng iemani sum le pai thu ka tir phat le chowkidar sinhai ka thaw bawk, a lum bawk. Ka sawl thei ana chu revival kha kan dong lai khan a, MA kan chuk laia lekhabu ṭha ṭha min an mi present hai, thingrem kila, almirah kila ka zep el hai kha ka hang tiem tak taka Pathien malsawmna kan dong, kan hlim tak tak zan. Dar 10, 11 dam hin leilet lai ka va zal a, zal pum khan vana thla le arasi hai kha ka ban ka phar a, kan pak hlak a, How Great Thou Art, sap hla hi ka hriet deu tak a nih a. Thei tawk tawk an ring khan ka khek hlak a. Chuong anga ka hlim chu iemani chen hnung khan thil dang inhnikna ka hung nei le khan ka hlimna kha a hung down hrat khawp el a. Chu lai chun Reverend Chungthanghai rawi hin hieng anga a hlim si chun a Bible inchukna ding ngaituo pek ei ti, tan mi lo fill up pek vawng a. Pune UBS a dingin chu admission test hai Churachandpur-a ka hang thaw a. Bible inchuk kha kum 29 kan ta a. Chu lai chun tlangval, upa tieng chun an mi ngai ta ning mei ti, chuong lai chun ka chak ta naw khawp el a, iem hi ei Pathien inthoka ei dong ang ang, ei hlimna ang ang chu ei khekpui vel a, iem Bible inchuk ka ngai ka ta. Exam khawm ka thaw ṭhat khawm ka tum nawh. Ka nuom ang angin ka hang ziek cheu a, pass khawm ka tum rak nawh. A hnunga khan hi pass an hung ti nawk tiu tiu. Chu ka pa khawm kha harsa ti a san chu. Chuong lai chun Manipur Civil Service-a ka tling a, 1986. appointment nghak zing ka na. Ka lungril chu ka hlima chu pe tak a rengin la pe fai lo ka nih. Khang tieng khan. Chuleiin chun ka pa khom khan khang tieng panga ka thawk harsa chu la ti nih. A awm tho a, an nei po po an seng a, Shillong-a hai lekha in chu kan mi tir a. Khang anga 1000 vel chau ram thim sikul chi te reka tir ko a hang um ding kha chu an tak chun ti ve tho ning a tih. Call letter a hung chawi a, Bible inchuk dingin an ko ta che nih, hung suok el ta rawh mi tia ka pa tak hung khan chu kan thawk suok ta a. Amiruokchu thla hni vel ka hlimna po poin a min kiengsan ta, ka ṭawl ngawi ngawi la nih. Aw, Pathien a inthawkin malsawmna thlarau hringna ei dawng tak tak naw chun ei ṭawl zie khom khu ei hriet thei le. Kan ṭawl tak tak a na chu iengkim sung le kuo khomin an mi amen pui ta bawk si kan thawk suok a. Thla khat veng vong chu khawvela mi lungsiet um ning ka ti, Bible College-a khan Pune-a ka um a. Ṭawngṭai thei ta lo, hlim thei, ṭawngṭai thei, ka ṭawngṭai a chu inhnik ta lo. Minute 2, minute 3 bak ṭawngṭai pei ta lo. Mitthli khom suok ta ngai lo. Chu excursion-a an mi fepui a. Hi Rajneesh Ashram dam, ashram pakhata, Australian nuhmei, nunghak senior ti ngei ti, tar tieng chu ni ta chu pasal nei lo. An ashram-a khan, Bhagavad Gita Hindu Pathien thu hai an sie, chun Quran, Muslim hai Pathien thu lekhabu, Bible, Adi Granth, Sikh hai Pathien thu. An sie an hmel kan en a, hadam em em el, muong em em ang khan ka hmu a, khai pahni kha kan en a. Ana kei hi ka thlang suol am an ta aw. Hienghai hlak hi sakhuo tin an inchuk a. Thlamuong em em in an hmel kan hmu a, inhawi ti em em hin. Kei hi ka thaw suol am an ta, hlim ta lo, ṭawngṭai thei ta bawk lo. Pathienin a rawngbawl dinga mi ko a ni chun ieng dinga hienga ka um am ka ta. Kha ni po po kha kan ruolhai chu mi Pune-a hmun ropui deu deu hai mi fangpui. Khanga an um lai khan ka lungril kha sawl a ni, thla khat lai an ta. Ka pe a dawng. Iemani sawrkar sin kha mi hung ko hai sien la chu bedding zuol ka ta. Kir phat dinga lungril um zing kan ta. Ka lungril ka pek thei ta naw. Kan hnikna ka phurna um ta lo. Ana chu bus an mi fangpuina bus kawtkhar kan kai ding lai khan, an ring amani ka hriet naw. Ka ngai ka lung ka thluka hung inri amani ka hriet naw. Kei hi lampui le thutak le hringna chu ka nih. Keima fe naw chu tukhom Pa kuom tlung thei naw ni hai. Nakie ta ka thlang suol ning a ti, keiin ka thlang hi Isu Krista chau hi lampui a ni naw ning a ti. Hienghai hin Sikh hai, Hindu hai, Buddhist le Muslim lekhabu hai sie khawm vawng a. Hadam em em in an um a, ka thlang suol ning a ti ka ti kha. Chieng em em in ka lungril a tuta ei Bible chang tieng kha hung suok a. Amiruokchu kha tieng pang khan ka buoina kha hung reh, amiruokchu ka voi khat buoi nawkna chu, chu khela ka buoina chu Pathienin a rawngbawltu dingin a mi ko tak tak ni sien la, ieng dinga hienga ka ṭawl el am a na, ieng dinga ka ṭawngṭai thei ta naw am a na ka ta. Kar khat hnung vela kan principal pa Netherlands tienga inzin kha a hung a, thu hril a nih. First year po po kha ko khawm a. Nangni Pathien kona dawnga rawngbawl dinga inpehai po po ti nih. Pathienin a kona cheu hi voi khat khawm ringhlana in nei naw chun, Pathienin a kona cheu a ka ringhla lem cheu a nih, a hung ti ta a. Ka lungrila phurrik kha hung hril suok an ta a. Iengtin am a hril pei ding ka ta. Setanin ni 40 zan 40 thlarau ṭhuoia um hnungin Isu Krista hung thlemna khawm kha, lung beia inchangtir kha a ni naw a, inchung sawnga inthawka inchawm thlatir a, ke Pathien nau ni chun intetna tir khawm ni lo a ni naw le, Setan kha chibai buka khawvel ropuina po po a kuoma inhlan ding ti kha a thlemna tak ni lo, a thlemna tak chu Pathien nau i ni chun a ni kha, Bible chang kha en ro. Pathien nau i ni chun Hi lung hi beia inchangtir rawh ti ni. Ni 40 zan 40 bu fa ta lo. Chuleiin chun Daud ringhlana kha rongbawl kha hnung khan Isun rongbawl a ṭan tak tak chau a nih. Chuong ang pei chun Baptistu Johan kha Isu Krista le an intuok hlim lai chun chungtienga inthoka inhriettirna khan a chieng a nih. Pathien beramte, khawvel suol phurtu ding pa chu a ni saw. A pheikhawk hrui sut tlak khawm kan nawh. A va hriet chieng lawm lawm. Baptistu Johan khan baptisma an changtir lai khawm, hi hi ka naupa ka hmangai tak chu a nih. Maw, chungtieng va thu hung Thlarau Thienghlim a in. Chun naupa kha Johanin a baptis. Chun vana inthokin Pa rawl hung. A va chieng lawm lawm de. Ana chu Baptistu Johan kha hnunga lungin a khum a nih. Herodin a khum a nih a. Harsatna hang tuok tak tak a, ang beidong tak tak khan chu a rawihai a tir a nih. Va fe unla, a hung ding pa chu a ni tam van don chieng ro a ti. Mihriem hi harsatna amanih, beidongna amanih ei tuok tak tak pha chun kha zawna kha ringhlana kha um hlak a nih. Ka thilthaw hi an dik tak tak am? Innghatna tlak a ni am? Ka zui pa hi an dik tak tak am? An dik tak tak ni sien ieng dinga hieng anga harsatna hi ka tuok am a na ti hi khawvel mihriemhaiin an lo pal ve hlak a nih. Ringhlana hi an tuok hlak a nih. Baptistu Johan khawm kum 3 hmaa khang lawm lawma chieng pa kha Herodin lungin a khum khan, a hung ding pa chu ni tam van don ta u. Isun a donna kha va ṭha de aw. Fe unla, in hotupa kuoma chun va hril ro. Kebaihai kein an lawn ta, mitdelhaiin khuo an hmu ta. A hung ding pa chu ka nih ti ṭul naw. A va chieng lawm lawm de aw. Khu kha nih Pathien thlamuongna ei ti chu. Khang ang ei beisei hun taka inpuong hlaktu Pathien chu Krista Isu neituhai kuoma an puong hlak a nih. Chu thu chu a hung hril a. Baptistu Johan khawm kha harsat lai tak khan a hung ding pa chu ni tam van don ro ti. Isun mitdelhaiin an hmu ta, kebaihai kein an lawn ta. Va ti rawh. Chu zan chun Reverend Zathangsing, ama khawm, ama a hung inchuk ve. Hi library sak tieng, college sak tieng ram hnuoi kan hang fe a. Mitthli le kan thaw a, Pathien kuoma lawmthu kan, Lalpa, khang chen kha ka lo ringhla che a, tuhin chu a chieng an ta. Ringhla ta lovin lawm takin thei tawp suoin i rongbawl tang ka ti ka ta. Ni 4 hnunga Governor, Manipur Governor a inthokin, Revenue Department a inthok, Sub Deputy Collector a dingin appointment pek i nih. July thla tawp hma ngeiin offer form hi signature hung pe la, hung thawn tir rawh, an ta. A Pathien a Inrinni zan chun Thawleni amanih lekha chu hung tlung, ka pa han an hung thawn a. North East Fellowship-a ka hril a nih. Pathienin a mi kona hi mi sukchieng pek a. Tuhin chu hieng thilhai hi ieng ding khawm ka ti ta naw ka ta. Kha appointment kha ka hnawl ta a. Pension chenin voi khat khawm insirna ka nei ta naw reng reng a nih. A hun taka inpuong hlaktu Pathien ring ei nei a va ropui lawm lawm de. Chu chu ei nei naw chun ei Pathien zui ku hi a thlawn el ning a tih. Zui man a um naw chu ti, voi khat bek chuong anga ei kuoma thlamuongna thu inpuong hrim hrim lo chu a ni naw. Chuleiin chun vawisun hin beisei ei tiu. Lalpa Isu Krista ṭhang lovin tukhawmin Pathien ei biek pawp thei ta naw ni ti hi ei hriet a ṭul a nih. Lalpan a thu mal mi sawm pek raw se. Isu beidongna tuortu sungkuohai khawmin ei hang hriet ding chu Isu ei laia um phawt a ni chun thlamuongna mak takin ro rel ding a nih ti kha ei hriet dingin ei hang nuom a nih. Kum 50 ni lai khan chu a zie tak khawm um e. 60 um na, 70 na, 80 hei kai ta hin chu. Mi a intiem a ti, mi a ngai ei nga kan lawm ei ta chu. Mang da ding ei um thak ta naw niin ka hriet in kei khawm kan ngaituo a. Vawisun ei unaunu Pi Khawlmeng an ti a, amiruokchu a puhaiin sukdikna an hung siem a, Pi Khawlhning an ti a. Chu a hnuoi hringnun hmang zovin, vuiliemna hun dam nakie ei nei ding a ni a. Tuhin ama hriet zingna lungmawia lan chuong ding ning a ta, hi frame buotsaia um hi hawngna ei hang nei ding a ni a. Philippi lekhathawna bung 4, a chang tawpna tak lem chu a ni naw a, chang 22-na chen a um a. Chang 20-na tirko Paulain Philippi mihai kuoma message, thu an cha a sermon po po, a suktawpna, a climax ti ngei ti, a zuk urna tak, a tawpna taka thu tawpna a siem chu chang 20-na hi a nih a. Ei Pathien le ei Pa kuoma chun ropuina chu chatuon chatuonin um raw se. Amen, ti a. Eini khawm Pi Khawlhning ta dinga program ei hmang, ama chanpuola ding chun hi frame hungna hi a nuhnung takna chu a ni el ta a. Hi hi mihriem ropuina ding ni naw sien la, mihriem ta dinga frame hawng ni lovin, Pathien ropuina ding ni lem sien la ti hi ei hei nuom a. A insung, a nau le te sung le kuohai khawmin, iengtin am hi frame le nakie le lungmawi hunna a chun Pathien a ropui ding ti kha chu an ngaituona, Pathienin an kuoma thu a hril dan dan lo ni ta sien la. Korin thawn khatna bung 10 chang 31-na lai chun, iengkim in thaw taphawt, in fak khawmin, in dawn khawmin, iengkim in thaw taphawt Lalpa ropuina dingin thaw hlak ro, a ti a. Chuleiin chun vawisuna hi frame Pi Khawlhning hriet zingna dinga ei hang buotsai hi kei Lalpa siehlaw hin, Pa le Naupa le Thlarau Thienghlim hmingin ka hawng a nih. Pi Khawlmeng Thiek, ni 27 February 1953 khan a pieng a, December ni 2, 2025-in a thi a nih. Hmangai tak le duot taka mi lo chawi lienin, ni 2 December 2025 hin van Jerusalem a mi lo tuok dingin a mi lo inlawisan ta. Phuntu Israel Thiek le a unauhai, phun ni December ni 2, 2025. Ta ding lem chun ka farnu a ni a. Lalpa, a hnuoi hringnun nangin mal i sawm a, tuisika inthokin insei lien tir peiin, pasalhai hung neiin insung i hung indinpui a. Nau le te tuhai, tu le tehai neiin, ama lem chu sawrkhar sin dam a hung nei phak a, chuongchun a hun ṭhahai po po a hmang zo hnungin kum 70 chuong mihriem dam kum pangngaihai insuotir a, vawisun hin a hringna i lak hmang ta a. Chuongchun vuina ti lo chu kan hang zo pei ta a, a tawp tieng hi lungmawia la phun ding frame mawi hawngna kan hang nei hi Lalpa, nangin mal mi sawm pek ding chein kan hei ngen che a nih. Hi frame hi i ropuina dingin Lalpa, iengtin amanih a nau le te sung le kuohai kuoma khawm thu hung hril dingin kan hei ngen che a nih. Chuongchun hmun tina chanchin ṭha le i lalram a suklienna ding le a ropuina dinga inchangtir pei dingin kan Lalpa Isu Krista hmingin kan hung hni che. Amen. Pathien, vawituk zingkar 6 le a chanve bawr vel khan hi insunga nu tak nangma kuoma chawl hadam ta dingin mi lo ṭhuoi pek a. Chu zara chun Lalpa, i thua kan hmu ang takin insunga, chuongchun thlamuongna thu dam kohranin program thei ang angin a hang buotsai a. Hieng chen chen i mi hang ṭhuoi ni ti kan hrietin Lalpa lawmthu kan hril che a nih. Amen. Chu hnunga chun Lalpa, hi sung le kuo u le nauhaiin an nu, kan nu Lalpa Pi Khawlmeng hriet zingna frame hai tu khan kan pastor-a inthawkin inhlanna le hawngna hunhai kan hang hmang zo ta. Chuongchun chu hriet zingna thingpui ruoihai sung le kuo u le nauhaiin an hang buotsai chu Lalpa, nangin kan chan senga mi mal mi sawm pek dingin i kuoma kan hlan che a nih. Hun ser program hai hmang zo thawk khat a ni ta. Chu khan Reverend Kawlthanglien Fimatein hriet zingna lungmawi hawngna a nei a. A sung le kuohan chu le inzawma thingpui an hung buotsai bei le thingpui lungmawi hawngna thingpui tuhin PCI, PYF ṭhalaihaiin an hung buotsai mek a nih. PYF ṭhalaihai hi an inpe zo khawp el, a bikin Sydney hin ṭhang hi an lak nasa a. Lawmpuihai lawmpui, tuorpuihai tuorpui ti hi thupuia hmangin ṭhang an lak a. PYF ṭhalaihai hi inpak an um hle a nih.